atam yaman sakmeikap chi atam sāhaoda, kala shamaishi hi mathei kasā program akha hiwui thili leihaowa jihaoda, teokha pung akha makālala, shimmeikha da continuation chi vākhavai sāsa. Arui chili leishi angthorwui continuation na. Leishi hiva Varivarana khamina. Athang ojāna mathālāk eina explain sāmihaira. Leishi mapung maphāranglakha khamashunga khokharum masārarmana. Leishi mapung maphārang eina tangda kakashunga service mamirarmana. Leishi mapung maphāranglakha khamashit ngasotnao masārarmana. Hunkhamangna. Nathum yaron ngalāwui leishi betray sākahai phaningla. Kaiva aruila yuktura da leira. Ningkachāngli leishina da khuisā chi. Ningkachāngva transfer sāpai, leishi masāpaimana. Ipreivali maleishila transfer sākahai chiva, ipreivali ina i leishi machiluipaimana chiva. Otsak katonga teokina. Khristali leishi hiva, ili ana sangmikahai chiwui eina kharāna. Leishili khani machipaimako. Chili teokha supplement sāda rā point point eina taoga. Bible li kathum. Nawui Vareli phasā manglā ningtongda leishilu. Cho atam maleithuda text mapāluisa. Nawui Vareli phasā manglā ningtongda leishilu. Option maningmana. Iwui Vare china, miwui Vare machina, iwui Vareli. Nana hili pamda laa sātheilāk eina, ina hili ningda pao hashok theilāklala, verse chiwui, i Varivarali phasā manglā ningtongda leishilu kaji chi maleithuakha, i khalattawui promotion sāhaokina. Yaruina pāng phelaga, "Us, pastor hi mai phānāda," kajiwui apam phākazat ngasaipai. Chitharan New Testament li chikathā tarākha leisai, Jishuna athumli chiwui vang eina kakhararna. Phākakhaningabing chi. Kakhaneli, Bible li family wui foundation katonga hi family wui box li zangda khalei leikashiwui setup na. Ini preigaharna ungkashung hi leikashina setup sākina. Ningkachāng eina setup kasā hi shift sāhaowa. Ngalānaobingli ina hāngngai, yaronnaola chipam kachungkhamei iwui counseling athishurda shanao chungmei. Vālaga, maleishila, awui lanwui vang, awui post wui vang, awui service vang, thāda lupāwui vang mavālākalu. Nao kathum leikahai, anaomayara class 9 tamkahai akhawui family problem leinaida counseling khuili, ani pamda thuilaga preivana. Agaharva mathālāk eina ngasotnaona da chieina. Khiwuivang khala na mathālāk eina hithāda maringpaina se, naomayara class 9 tamkahaina da, atam chitharan. Preivana so chaplaga akha hāngshok chi. Expect makasā. Ojā, i ali maleishi phalungmana. Yu, agaharla pamda khalei ko. Thākha na khi rāsā chieina ina agahar ishi kathum pamna chi. Ishi shimkhurna, athum shiva kashāng ashina vālu. Chithāli mavāakha kali vāra khala da hāngchida khavāna. Ini ungshung thangwui eina aja rāshungda i leishikhavai sāi, maleishirarmana. Leikashi maleila, pheisā zanglaga shim sākahaiwo, kha shimkhur khamathā hiva leikashi maleikha masākararmana wo, chi mamalailu. Pheisā building sāi, architect zangai, katonga zangai, kha family wui, happy family va, ringphāmei sound family va, Prime Minister va, preivana maningmana wo. Nani preigaharna ringrum, leikashi lungli khalei pa china. Leikashi chi example na chi. Chieina, Varivarana nawui shimkhur, preivana gaharali khayāshilu, gaharana na preivali leishilu, da family hi leikashina angayung kasāna. Aja ithumwui thotli leikashina maram masāla chi maleishithukida tarākha, Varivarawui ming singlaga promise sālaga, tuingashit khuilaga pāngkahai tarā zangda leida. Nalila betray sāi, shimkhurli betray sāi, Varivarali betray sāi. Ringphā maraola chi. Leikashi. Kakathumali, Bible na, nachinali na khalatta leishi thāda leishilu. Kathum Bible li sangda. Kathum hi, ichinali athang pastor na ishi doctor na mathālāk eina lastly, nathum akha eina akha leishingarokakha iwui sākhangathana da kahāng chiva, leikashi hi iwui I card kathāna, identity na wo. I aya katāli airport wui ara entrance li iwui card akha, iwui passport, arui Aadhaar chi mazangsāthudina, hi station na hi remember wui proof da. Chieina, oh, Varewui mina thā, a hi makapikmana da katheina da. Na Varewui mina jiakha leikashi hiva masāngna, awui season maleipaimana, leiphalungki kaji. Kathum, mamalailu. Varivarali phasā manglā ningtongda leishira. Nawui shimkhur leikashina ringrumra. Naongarāli leikashina rāklo jihaida lei ithumli. Ithumwui hānglala, inao ngachaili kahāng makhanganāli leishimeikap chi. Leishimeikaplui chi khangachaina, avāva ithumva. Nao kahāng manganāda rishailaga thikahaibing avāvawui khamorli khi shok. Ya, thangkhanida mathāda maphasārum, thangkhanida mathāda mapamrum, khangatei katongva shuikhangarei naoli khongtharan, shimānkahai avāvana leishi chithālāk china chi. Leikashi hiva, chakshilala leishi, mathālala leishi kajina wo. Season mangavāmana wo. Khongnaili leikashi, leiret mangavāmana. Church akhali fasting khui chieina, iva tungli pamlaga, line eina rāpam chiya, mi akha tai masi Bible singlaga, zangrāsā chi, aruila pamda lei, a retire sāhaira, rarhaira. Bible singla, tana sia sāsālaga amen sanghai thili. Thāda yang chiya, ana ngalemda pamda khaleiva chi, mayangngaina thulumo, shokhao chi. Apam shinlaga apam thuikahai. Fasting hall chi, thāda awui seihā chi kashungda leimarao, katāshungmarao. Makamra de, tāda leira de. Church li Bible la sing, zanglaga seihā sāhailaga amen sanghaoda, yangkā chiva, mahinalāk chida leira. Khamathā tuina mahikana hoi. Ngkar thuihaoda, kali vāngni kaja rāpamla pamhaoda. Yo, Jishu yangtālaga manuda leimarao chi. Ya Varivara chi, na khi sā chi maraona. Leikashi. Kha, aja okathuina leikashi hi, athangwui leikashi chi phaptāmān sākho angthu chi. Chieina leikashi hi, kali vāokhala chi mikumona Varivarali maleishikhala pam akhamangva, Second Timothy wui li akha hāngdo, pheisā maramli. Pheisāli leikashi hi, lanli leikashi makaphā katonga ngayungna, chieina eina, shimkhurlila maleishithu, ipreivalila maleishithu, inaolila maleishithu, Varivarali maleishithu, kali leishihao, lupāli, sināli, okathuiwui ningna pemkahai chi, tong chili sangkahaina. Kumpeida lupā phāphālaga inaoli, thangkhanida mangayur pamkharar avāva chi i leishida kathāda phasāki da. Lupā sangmeikha i sangmeida hili akhei mang ina hāngkina. Inaolava nali rang ma nali. Drama sāngsi. Naramshong theni iramshong hi sai. Sāphang thei ningchāngluida leira ndum. Aruiwui question va. Wormy. Hānglu cho. Wormy eina hiwui khangatei hāngla. Na hiwui vang langpheida khalei ko. Chora hānglu. Hi hāngshap maikha chiya. Hiwui value, khaniwui differences leiwo. Hiva hi lupāda lei. Khi sākhavai do? Khi sākhavai? Hānglu. Aja mina hāngkha ili phaningsā china chili pamranala chi. Hānglu, tai hānglu. Shichin khavai. Inaolava hi khi sākhavai do? Hi shichin khavai ko, khi sākhavai do hi? Ava ringrum khavai, hiva shichin khavai. Bible na lupāli ringrumlu da verse alum sāna, doctor na yonkha text hi phāmyao. Matheilākmana, Bible na lupāli ringrum khavaina da masamphangmana. Lupā hi morei maningmana, New Testament li tarā sanga kha, hili leishi kahai atam tharanva Tangkhul hili pāngda leidala. Preigaharla pāngda lei, naolila pāngda lei, chinaongarāla, ani meinao nendangda mayangrokla lupāwui vang eina, ngaleinaowui vang eina. Ara ina hili leishi kahai tharanva inaongalila malaikahai. Apreiva leishiki pali shichinhao. Shichinki chila pali ringrumkahaiwui vang eina, kumpeida apreiwui chara katā matheila zatthuihaidala. Kha, naongalāva class 10 katam akhana soso chaplaga, avā ili seihā sākharāli, ojā kahāngmilu cho, cho. Ashi shimli Ukhrulli pam pharānao hili kali. Apānao khani thanpam, ashāvāna shanglaga hoksāki chi haimilu ne, shailu. Laga, thuihao. Sāmhaimihao. Anaongalāvana, ya, ishāvāli iwui room li pilaga, iwui bed chi kāmilaga ngayā khararchan sāthaingai chine kava hotel li pihao. Yang chi hangfu sāsai wo, pheisā kasangmi jira dala. Ningshiri, ina thingai babo. Lupāla phālu, sināla phālu, shichinphai kho. Iwui shimkhur, ipreiva, inao, iwui khongnaiva ringrumkhavai kho hibo. Aja Vareshi athumna, athum disciple akha mirin makashung chi, leikashi hi Varivarali maningla leishi sākahaina wo. Chieina hi, hili ina maleishila, Varivarali leishihai tangdava, i crorepati sālala church li humble sālala rāshonra. Hili maleishila shichinda leili khaina tangda, i hiwui vang eina achina hili makapiklākmara. Kha hili leishimei khaleoda lupāwuine chi khaleoda kapikhaidala. Chiwui vang eina, tamanaoke, leikashi hi, Varivarali, nashi shimkhurli, khongnaili, to leikashine, kha lupāli maleishipaimane. Ithum city li pamda khalei, ithum katonga darkar sāiwo kha, iwui leikashi hi khipā vang lei chipa chi, Varivarana khamine, Varivara chi iwui priority ne. Imang angthor khangthat Bible pālaga marakhaliva, pastor sāda, iwui pastor pamkhong chili kapamlaga meeting phangāna ngaraida khalei machuklaga, khuktida chara tāiwo. Iwui pastor pamkhong hi pamkhavai maningne, khukti khavaine. Sunday mang kapam chine, Monday to Saturday va i kakha khukti chine. Khivangna i chara tā chido, maramla maleilākmane, leishihaoda. Chivang, ithum leikashiwui shimkhurli, ara ina achungshun chukka, ara tamleithuda chi vāngaiva. Hebrew chapter 12 wui verse continue sālusi angthor pākahai chiwui. Awui Hebrew hi akup lamshongliva, mangasheilāngda focus hiva mamānlaga, ithumli, Vareshi akhawui mirinli, Jishuli hāngda khalei sākhangatha mirin kathāda ringla, ali nganaida ringda khala chiwui, liakha khuige. Ara Adamna raothuilaga yonkahaiwui naotun katongli ngatangkhavai Jishu hiva Adamwui naotunbingli ngatangkhavai kharāne. Simple ara sum up sālu jiakha, Adamli Varivarana somida mayāsangkahaiwui naongarābing hi, Adamwui morei chi inherit sālaga shimānkahai manglā leihaoda, chi ngatangkhavai Jishu Khristali va chiho kharāne. Chieina awui mission va Adamwui naotunli ngatangmikhavaine. Ara Adamwui naotunwui eina kapangkhui shokkahai Vareshina ithumwui commission va angathor conclusion li chi marak marali repetition leihaora ma cross li leira do. Kha point na masākapai vang eina. Chieina ara ithumli mikahai va Jishuna ithumli phākhui maronlaga 12 disciples li, kala i kathā reverend li, na kathāli, Bangalore li pamlala athang saklāk kahai va Vareshi katong hi option maningmane, hi ithumwui role ne chi chi, Jishuna ithumli commission sākahaine. Laga ara, ithumna sākida khalei pa chi kali sāra khala, kathāda sāra khala kaji pa sāngaine. Do, kali sāki do. Katonga Bible matampaimane, katonga preacher masāpaimane, katonga hi ithum, katonga deacon masāpaimane, kha mi kachivawui apamli ashomana, chipa chi work eina vāhaora. Katonga role li. Ara ina Hebrew chapter 12 verse 14 chi pāge, 15. Mi kachivali chingri eina ngasopamda kathar eina okthuilu, chi maningakha Proholi khipākha kathei masamphangmara. Masakto sentence kakhane pa chi achingwui chi, chithākha khipākha Vareli kathei masamphang, Vareli matheikahai jiakha na Vareshi sāki kana. Vareli kazingram mazangmara jiakha ina hili kumpeida meeting kāda khalei khi sāvai. Vareli chiwui requirement li khi zangla jiakha ana Vareshi ithum ringkhangarumli, mi saikorali kathar eina chingri eina okthuirumlu kaji pa chi, arui kachuk kachi yangda chithākha ara, ngathor leikashi chi. Ana leikashi hi stir up sāki kaji chi, malao kangasakki kaji, Vareshi akhawui mirin kaji chili leikashi hi tools khamataina wuklung eina. Laga ara kaphā ot kasāpaiya khipāli sāra jipa china ara family li haophoka. Family wuili saklāk eina machukngasakngai. Ithumwui athangwui ngathorwui verse 25 li fellowship chieina ngarumhaosa, ngarumsak leida khalei chieina ngasoda. Ara kaphā kasā kahok tharda kharing kajipa hi kachikathāwui eina shokda hotnarala jino, hotkhanā maningpaimana. Chikathāva iwui effort maningmana. Kaphā kasā hi tarākha sāi, ithumli nganaida khalei ma, Vareshiwui khangachei, khanei dharmala phākhamei tarākha sādala, kha iwui kaphā chi khikhala jina. Athumla phākhamei sāi, ngachon theimei, mili michā theimei, tarākha sāthuda, kha iwui unique kasāwui kaphā kasā chi khili kahāng. Mi saikorali kaphā eina okthuirumlu, chingri eina kajipa chi khili kahāngla chi, ta chi kachiwui eina, kachikathā mina otram ngathakhala kajina. Ara chili point akha khani hānga. Khare sāda, Varivarali ngachei thanghon, Varivarali zang thanghon nali khi mido. Varivarali zangkahaiya miwui first awui regenerate sākahaiya, transform sākahaiwui step li ali khi ngacheido. Wuklungdala. Wuklungdala. Wuklung mangacheiranglaga eina tangda, Paulna kahāng thāda mi hi mithar onhaira chi hi. Remember, we are, akori khoktailaga kashin maningmana, dress kashinla maningmana, kha ili shingpava i wuklungli zangkasā, khangachāwui sinful nature wui kakahao katonga chi shimānhailaga i wuklung hi kathar wuklung akha zanghaina. Chi wuklung chi khikhala chi leikashi wuklung zang china. First, awui leikashi wuklung hi kathāda theikhala jiakha, awui wuklung ngacheikahaipa hi, nathum Luke chapter 8 wuili pāda yangla, mapākacho, Luke chapter 8 li khararchan zangda khaleiya mipā chiwui, akuplamshong 30s wuili pāda akha, kameo zangkahaipa chiwui mipā chili, a hi demon possessed na, laga chotlāk eina okthui kasā mipā chi Jishuna raimikahai awui kashamshok kahai thili va khi sāhao. Awui ningli, Jishuwui pheichingli, kashan kachongna vailaga leishiri wungpam kasāwui position chi apam mang khangachei maningna. Chikhurli, akhalattala shir kachuplaga khamamangda leira mashoila, khamahong eina naked eina okthuina khipāna ali yanglaga mayangngaimada leira, makhaoda leira, ashimangda leira mashoila ava, pākha khangatei gospel wui khararchanliva, akhalattala sākachupa jida. Laga chipā china unglaga ara, awui makaphāpa chi shokhai thiliva a hi, pura ngacheikahai chili, a Jishu Khristawui pheichingli yarui rācheinava, kachon, kathar kashan kachon shinlaga pamkasāna da hānga. Chi pamkasā mang maningna, awui wuklungpa ngacheikahaipa china ara ini hānghaipa. Chieina Jishuna chiwui thili a marikhongli katongoda kaora chieina mipāna khi hāngda, amei, ila nali shurka. Amei, i nali shurka. Leikashi chi. Ungulu, china, ana Jishuna mashungsa, ungulu, nali Varivarana khi sāmihaira khala chi nashi shim wuklung hānglu, chida ali. Khararchan chi, awui transition khuikahai chi. Amang eina pamkasā, khararli pamkasā, shimkhur khipāla matheikasāpa chi ngacheikahai thiliva a chi, amei, i nawui thi shurhaoga. Marikhong katong chieina, Jishuna shurlu machimana, ara ungulu, nashi shimkhurli nali Varivarana khi sāmihaida lei unghānglu, chida. Nawui leikashi share sāhaolu, chida. Nana ili leikashi, ina nali mikahai leikashi hi share sāhaolu. Mipā chi, awui kaping chi yanglu. Amang maningla, Jishunava, nashi shimkhurli unghānglu, china. Kha ava unglakha, keinungli, chida hānga, Bible text li. A shimkhur mangli mahāngmana. Nao yarui katongana manashida, manganaitheimanā ngachida khalei mipā chi, chithāda leisāsa shimkhur kayākha ringphā ringkaphāwui chara tāda leira de. Chara tāra de. Ava keinungli vālaga, katongali ali Varivarana sāmikahai chi hānghaowa chida. Leikashi wuklung ngacheikahaiya mina kaphā kasā hiva, kali polo jiakha ali mapampailuimana. Leishina haida. Hāngngaihao alila. Nathum Calvin, Graham, Thihaira ara mawon sāthuihaira. 80s wui atamli, chakshi vang eina testimony khunghai maningmakho tamkhuiranu chiko cho, inao Kelvin chi, ito chi, a ringyon kahaiwui, shichin yon kahaiwui thili lastly va, Varivara mangāli iwui mirin hi kashak khamangla shākhi sāra da mathei sālākte. Iwui kachot hi a mazangkhavai, iwui khanganang hili, hithāda yonkahai mareikhavai da a hi mapampaili thude. Wuklungli Jishu zangkahaibingva, kaphā kasā hiva, na sālu, sālu da lo semtālaga, one, two, three na kasā maningna hili kashokna. Hiwui source hiva, lairik mang vāluimana, mi atam mang vāluimana, darkar khalei katongli a hi available sālaga otram thuiwo. Leishi hi wuklung ngachei kahai mina shoka. Chieina athum wuklung ngachei kahaibingva khi sākhala jiakha ara, one, a hi Varivarali shungaihaowa. Athang Varivarali thikashura kaji hiva leishi Varivarana wuk ngacheimi kahaibing china awui kashan disciple chiwui pheikār kui china. Ila, ila Jishu Khristali matheila ringsai. Vareshi sāya, iva ishāvā Vareshi sātheilāk kahaiva zingli kai. Kha ina, zatrāshunglaga youth wuili nganuilāk eina role sālaga kasālala, kachangkhat ina Varivarali leikashi kajiva chiva i mapung maphāla leisāde. 1981 li, camp vākazangli. Chitharanva camp hi area li kum mali akashi, kum khanili akashi mang, vākazangli iwui mirin chi ara chithekli pamlakha, chamhaoda longpenla khani mang, khanila mashin khararna iva. Pheopnao thāda matongla khanukli youth va kathānna sākahaina iva. Chila mangāli mapaimamleila pam chi. First day, second day, third day tonghanliva i hi, iwui ngasotnaona aruila hāngchinga. Nganingkalaga imang eina sochaplaga nganingsai chi. I khipāli maphaninglui. Iwui sari yangtālaga kakhek chi shimānhaowa. Iwui kacham chieina yarui mangāli mazangli chila maleiluimana. Katonga i hi ngacheilaga i, chiwui eina i shokhaina. 1981 ina church li nganingkahai chi, i khanganing maningsāmana, wuklung transplant sāda hi heart khangacheiwui step na. Hi rākashungna aja hi. Chieina ara ina, hili point akhani. Aja ina, hili pastor sālaga, yaruina ngathor shangpaperi member chi sāla china ringphā maningluwo. Khoktilaga seihā sā, kanganing, pungkhai nganingkhavai chi hapta akha khoktilaga pamda. Suila phung, masotla phung, chārala tāda kharānda pastor kapai maning. Pailāk machi maning. Thālala iwui ningli, mina mashat kharālala, akharālala, government wo si tolop chunglo ni, sāthaora bai. Kha ina phaninga, i chiwui vang otram khangatha maningmana. Awui acham yanglaga sheba kasā maningmana. Awui chānang yanglaga kasā maningmana. Jishuna ili remember, nali ina sāmi kaji hānglu jikahaiwui, i chili mansangde. Jishuli leikashibing hi, ina pālaga Jishuli wuklung ngacheikahaiwui step Varivarali shurhao. Peterli, Peter ara, kathāda next mili sālu jikhala, Peter, na ili leishila jida, mei, amei, ina ili leishi. Iwui yao homlu. Ili leishila ji hili rālu machimana, iwui yao homlu ji ara ot kasā chi. Otram khangatha mi saikorali ringkhangarum hi kali shokkhala jiakha, Varivarali leikashibing hiva ara, awui sāmikahai chiva, vāhaokida. Ili leishiakhana, iwui thishurlu machila. Ara, iwui yao homlu. Vareli leikashibingwui eina chi shok. Wuklung ngacheikahaiwui mibing hi kakhaneli ava khi sākhala jiakha, Varivarawui tuiwui authority hi Tangkhulna pheikār akha yonhaowa, boundary akha makānhaowa. Sakta makhuimana. Bible va pāra. Bible la singra, angthot thāda hāngra. Meeting la kāra. Kha hili honor malei chi, authority chi malei chi. Na Tangkhulnaoli, na Jishu theila ji, ashāvāla theive jikida. Ashāvāla theira tuma. Nana ayāva tamkhuida join nani khi, iva cha ashāvā khararchan theihaina ji, mang ara ji. Kha, khiva thaodo. Awui tui makhuisanglāklaga, shāra kachi khuishok haira de Tangkhul. Bible li mangacheemana, chi kali leikhala, shāra ke. I Varivara leikho, maminamalo, makapikalo, maphophalo, makateisālo, Varivara i leikho jida Old Testament li. Ara chi Tangkhulna chipa chi mangacheethu chi. Chi kakhalatva, Shāra chiva iwui patna chiwui consequence rāna chiva i sakta makhuimana. Mi matheikha khi sāra khala? Khuihao. Mi matheikha khi sāra khala? I yaron ngalāla khangasopihao jiakha i chithākha, Varivarana ili yangda lei kajiva chi maleithu jidala. Varivara mi maleithuakha, khaliwui shoi zāda lei, rameiwui scheme li zāda leiakha chi Bible makhangachidala, Vareshiva, iwui pulpit himang maningna, iwui khalei pam kachivali, Sunday ngathor pao hākashok china iwui pulpit mamang maningna. Monday to Saturday ina market li zatda khalei chi, i ara iwui church kapali chi luchungmeida yangda khaleina. Ina chi sāngmeithui jina. Bible pastor iwui mirinli sāngmeikap chiva, ngathorwui message chi, i Varivarali seihā sāla pungkhai khamanglala chi hotnāpai kha, Monday to Monday ina ringda khalei paiva, every market lila akhali ili yangda khalei de, chiva chi sāngmeiinda. Iwui tuiva nganāra, khuikasang iwui otsak pai khuikasangda lei mirin pai. Application pava remember la ringda khalei pa chinda. Chieina, ava, Varivarawui tui khui. Angto hāngngaira, na Bible sakmeikha nawui mobile sakmeida. Mobile sakmeida. Mobile va whole day na singshapda leilakha, ngathor thuileoda verse akha mapārarla office katoda wui chi chiva, kakapikna atamna maningna nawui ningli maleishina. Hi na thangkha phakzā malaida ungpihao chi maleilakha. Hiva kashakzānda. Meeting kakha, hiva ritnaida, mobile naoli singlaga rāra sāda. Singkha na mobile chi morei maningna vai sāda. Kha hiva Holy Bible na, hiva information technology na da. Ina, even Tangkhul lung pastor kaikhana, pulpit lila, hithā singla sāda leiwo. Hiva information hi khamakhao tonglaga zangthao, okthuili leida. Iwui hi Varivarawui tuina chi chinda. Hi yonna machimakho, hi moreina machimakho. Ithum chiwui kakhalatva iwui point pava, Varivarawui tui hili spy kahai vāra. Khangatei katongawui bag li phungshap zanglaga, youth camp khavāli iwui Bible ngachee machipaimana, priority hi singina. Chieina ava Varivarawui tui honor lei. Kakathumali, Varivarali sanglaga wuklung ngachei kahaipi chiva ara khi sāda, manglā shimān kahai manglāli leishihaowa. Shimān kahai manglāli maleikashi mi chiva, M.Th tamkhuilala, Reverend sālala, a pamkhong kaphā maningmala khangatei maleimana. Maleimana. Ya, la sālaga ili pāng phe, phelaga, tākhainava shimān kahai manglāwui vang mazangthuakha, hili perform kasā mangaraichāmadala, rā stage ngaraichāmadala. William Pettigrew na, ara shepshi ngaleiwui eina, khuktilaga seihā sāmamānda, awui itinerary li mangavāla, hili pirako, chili pamla mangavālākla. Tangkhamang half naked sālaga shimla maleila okthuida khalei pamli, i nawui vang kharāna da chikat kashap chiva chiwui manglā shimān kahaili maleishikha khi sākida. David, kida. Adonijah Chatsangaidi Burmawui missionary pa chi. Shaksa khuikhaleo ung, Goawui lungtai chimo. Thālala Asia li shimān kahai manglā vang ungphalungra da khong chi. Political situation la masāpailala, marikhong chitharan ma flight makhanglei atam, 6-7 months sanglaga, yireili tonglaga ungkashung, thālala chiwui vang sāmapreikhong khong chi Burma li, awui khararchan pāngla Burma li, 6 feet wui square wui jail chili, loaf akai kasinglaga, chili, pamlaga apreivana kaona haida awui nu shimān khavai maleimada, sharokli, preinui kazatzatli, iwui nao hi nu kashimān milu da phāzatdala, Burma ngaleiwui vang, ini pamphalungra da chikat kashap chiva, leikashiwui heart sanghaomo. Burma li aram tuina Bible hi mahaimiranglaga imung paimana kachiwui decision khuilaga, phalat kashi, masho kashi, loaf akha ngahon ngathor chin zāsālala, apreivana shimli chapsisi eina naoli nu shimān khavai tangda phasāli mungthu chi. Thālala, chiliva awui manglā shimān kahai, millions li leikashina chungmeida khalei, aja Burma chi Bible singda leifude. William Pettigrew chiwui vang kharāde. Jishu Khristali leishiya jiakha, yaonao shimān kahaili leishiphalungra. Yaonao shimānda khalei manglāli maleikashi mi china, pamkhong khuitharan, deacon khuitharan, kathāda ngacheira, i maleishilaga kathāda otrang thukida. Important. Ina, i shimān kahai manglāli leishishap haosi kachiva, i manglā khamanglala, Japanwui khararnao akha, Ojā Ngam inina chili pamda leilakha wui akha leiwo. Ara mawon sāthuihaira chi pastor na. Ava government retire wui missionary na. Ava class 10 khui china. Pastor Rimai, na chu mi akhali mahānghaira, Jishuwui maramli, ana kahāng. Samphang chida, "Hello, good morning, Pastor Rimai. Na chu mahānghaira do Jishu maramli." Iwui thangkhali akhamanglala Jishuwui maramli hāngkhangai iwui commitment de chi ina anaoda phaninglaga awui burden chi. Counseling khuilaga mi akhawui vang pamlaga ila ana chara mitmita da share kasā chi ila chara tākashap chi wuklungli zangda khaleipa charana wo, hili kashok maningmana wo. Mina kashaowui chara maningmana wo. Shimānda khaleipa china awui mirin phaninglaga campers pa china awui mirin shimānda khaleiwui akhon chi shālaga iwui manglāna mapamkapaiwui chara chi, chilina meeting point kharā chi, chilina ithumwui message inspire kasā chi. Aya 1930s atamli, 60s till 70s, Tangkhul ngaleili class 2 tamkhui Bible sing, class 1 tamkhui Bible singlaga, Nambashi to Chingjoy, ara Chingjoy shangshung, ara khikha kangpa to lesson tangshungda Tangkhul chili apheina 3-4 days zatlaga, khikhala maleila zatlaga, pao hāngshok chi manglā khup khup hamsang chidala. Khiwuivang eina do? Hili leikashi leihaoda. Aja ithum Reverend na puikahai, ithum Bible tamnaona puikahai atamli, Vareshiva thengkhangai thengnala khiwuivang do? Varivarāwui gospel hiva, lairik eina mapā chithei maronmana, ringkhamaronwui message sāsā chi ithum. Live TV thāda ithum live sāsā chi. Ithum hiva chithei chi kho, chithei chi kho da hāngkhamiwui narrator onthuikahai khararchan. Aja, pastor hi zangda Tangkhul ngaleiwui hānglu chisi chiva. Chi leihaokida phaning chi kho, khipāli maningma kho hi. Kachi mangacheithula Tangkhul. Mangacheithula kho. Ngathor ngachin message after conference, camp, seminar, workshop, chaka kasā chi mangacheithu kho. Thākha Bible va chichinglaga va, thākha iwui message pa hi heart mazangthuida. Ava manglāli leishi. Naomeikapta chikathāwui katongali otram ngatha katheiya mi saikorali okapchingli okthuirumlu kachiva mahotnālu, khi matāmana. Kha nawui wuklungli, Varivarāwui wuklung chi phonkahai thiliva ali yangkā leishimei, ali yangkā leishimei, kayonna theilala pheomingai, khangazan vangla seihā sāmi, kachi wuklung chi zanghai tharan, chili chingri kahai, kakhā thing masālu jida verse 4 to 15 liva. I makhālākmana mibingli, maramva iwui wuklungli leishida eina tangda, chikathā mi ngasāki jiakha, ava, athangwui panlui, panluida chi ngarumsak fellowship chi chikathāwui eina kashokna. Fellowship hiva cho ishi ithum aja worship khuisila kachi mang maningna. Ithumwui ringkhangarumwui fellowship hiva kali leikhala jiakha, Varivarāli leishikahai, shimānkahai manglāli leishikahai wuklung chiliva, kazat zatli Meiteili samphang pāng kapherungshap, shepchili vālala kasemna kachiwui awuili boundary mangavāla, chiwui kachangkhatwui reality chi lei jina. Jerusalemwui apamli, chi Pentecost ngahān katongana tuiyār chichān makhaila, Chingjuina, Nambashina, Tangkhul tungna, china, rihana makhaila, katongana laa hi sālaga chara tāshapda lei kachi leishi hoiwo. Ithumva, hiliva laa ya eina sāra meeting kāra, shokhaleoda, hiva ya, yangtit. Awo kahānglala, lecture sāla shok chiva. Ojā, aringthor lecture mathānai, churade din. Mi chi kāda leida chilila, ava maphaninglila. Ava mi vang phaning sāla mo. Ningshinaira lecture mathānai chida, oh, phānai cho chiya. Mi chi kāda leida chida. Yo. Nava, nawui vang maningla mi vang sāsāla mo. Tangkhul chithāda nganāthuikahaidala, khanganā pānala. Iwui wuklungli leikashiwui zanglaga rikachang leikahai, awui wuklungli leikashiwui burden leikahai mi chingliva athang Hebrew na hāngkahai, saikorali kathar eina chingri eina okthuirumlu kachi chiva iwui effort maningmana, hiwui outcomes athei sākina. Chiwui khamathā otsak hiva, Vareshibingna sāda khalei hiva hotkhanā maningmana, atheina. Leikashiwui atheina kashok chili khamathā hoi. Hebrew li hāngda lei good works jida khaleipa hi, ana kaphā sāla samkhor sāhaikhami kajipawui maningna. Chiwui chi nawui wuklung eina shokhaida, nana khorumda khalei china mi akhana seihā sāmida shapda leikha, chi leikashina. Chithākha chiwui community chi kayākha mathāra. Mathānara. Chiwui society chi, Chili revival zangra. Aya 1980s, 70s li ina 80s pastor sāda atamlila leishi chi. Kangpatwui eina Kamjong, Kamjong apheili sangpila, Kamjong MST akhamang, East katonga akhali tongni de. Pheinai dai family ni, kha pastor ne jiakha seat samphang ching chi. Simple ina ne. Pastor ne jiva angaina chaka ngachilala. Ya Kangpat pastor de jiakha, ojā hili pamlu, hili pamlu kachiwui. Varivarāwui ili maningla Varivarāwui raoli respect sākasā jiachuva. Shimānhaire. Khi shimānkahai leikashi thengkahaine, khangatei theng maning. Iram hili pamda khaleibing. Hili Bangalore millions pamda khalei ngachaili, nana otram mikumo hotkhangaineva next to impossible na masārarlākmare. Kha nana leikashi leiakha nawui next door li leida khalei, nawui family pol, na preiva̱na poklo. Inaoli leikashina poklo, lupāli leikashi pa maningla. Leikashi chi chiwui eina urok shokhai tharanva athang, ngairona eina nawui shimphara pa china, ngalāva hiva chang, tap matakhak kahai otsak chiva, wuklung eina kashona theoda chili, oh, Vareshila mo, chi chi. Chikathāwui changes rā atam tharanva, ithumli athangwui, okathuiwui pressure yākha, situation li ups and down leisālala, remember iwui wuklung mangachei thuakha, khi ngachira. Chi khavai malei. Chiwui vang eina, rāda khalei ojā ngarā, ava ngarā, kala ngasotnaobing inao ngarā, Bible na, good works, kaphā kasāli akha eina akha katom ngaroklu, kachi chi, hotnalaga resolution wui tui maningmane. Christian li zangkahaibing wuklung eina kashokwui, chiwui fellowship ngarumsak chi, chiwui activities katonga chi, hiwui eina shokranu, thākha. Ojā ina akha ngachonlala. Ishāvā hi, deacon zingkum maku lāngda sāyo. Pheihopla matongmane, longpenla masangmane, maitengla khangavailaga, kapā thāra mini yangkha, phranchiya khangavaila thāda kasāne. Kha awui mirinli, otram ngathā khangai. He, akhama ot sāra kho, jiakha inao ngarā, yopa kahaosingi ji kho, thakta sāda vālu, akhama church wui rā ot kasā kho, church machinne ishāvā, Varivarā ot sāki ji kho. Pung 3 tāda mi ungsārailala, ojā, ot sākhavai leikhala, ya mai malingkha ngaolo, mi ungsāraile, ai thālala, atam tāilala, ot leikasā fusiyo. Hili zangsā jinu. Thina naili, inaomayara, John 3:16 la mapāthei, ishāvā mapāthei. Kha ina thina naili, inaomayara, rālu chi, ina somihaoki, kha ETBCL assistant pastor sāsai. Thangkashang chiva, inao, i thuihaolapai da china. Kathāo ishāvā chiva, ili lairik akha khuirāmiya, church hi ina, yang chi iwui aming sangda lei, amingva theiyava. Lairik mapithei. Imang phaninglaga, oh, ishāvā i thuihaoki chida. Hapta khani kathum lei, hapta vali rāshang, i scooter na shang thangkhava. Inao, rālu ina seihā sāmihaoki. Kathāo ishāvā chi, i thuihaore. Kong akha thei, chiwui kong zangra da iwui aphei akha naisanghaire. Ngathingrik kahai tarawui kong chili aphei akha naisanghaire kho inao. Kong vākleida mi thingthing atsak umteina laa sāda lei kho ili kaho thai. Ningli, oh, ishāvā thuihaole. To, jo avā seihā sāmihaolu da. Awui pāng hi i Bible singzat chonni. Nawui Bible khuirālu da pida khalei yunglen khuirā chiva, da singlu. Tui khani mamalailu. Inaomayara, iva chamhaoda nali thingkhamluila malei, ngarāluila malei. Thālala, hi singlu, hili zangkho. Kakhaneli, i ngaraisāra kho kazingramli rārāsālu. Ishi akhama chi machukre. I ngaraisā khangatei tang i thaktongra, thaktongra china chithangva. I ngaraisāra kho rārāsālu. Kha na Bible masinga marārarma kho da. Chi hānglaga chiwui haptawui Friday li thuihao. Ishāvā preacher la maningmane, director la masāmane, khimsāna kha okathuili kaphā ot sāsai. Sāsai. Ina pastor sāda khaleiliva, ishāvāna ringkahai pa china. Ina pulpit khuida khalei pava, ishāvāwui ringda khaleiwui lifestyle, preacher pa china effective sāmisai. Hebrew na, kaphā ot kasāli, ngarumsak khaleili ithum katom kalaga pingsaklu. Okathuiwui mit temple thāda mayāsangda khalei china masāshimitrarlākmara kachi chi, nawui wuklungli chi shusangpali kahāngna. Varivarana tongli somiranu.